Nimba nenda babwiye ko nshaka kubafasha nuko by'ukuri koko nagomba kubafasha. Bagiye kurondera cyangwa gutaramana n'abandi bagabo. Rero ndashobora kubwira ko akazi kayo karagenda neza cyane. Ndumva byari byoroshye ko umuntu yogenda mu isoko akakagura. Sahil. Kibi cyose ifite ingaruka yacu. Amaboko hejuru. Ariko umuntu agomba kwihangana ibyo byiza. Sinose wowe uri imfubyi gusa hari n'abandi bari imfubyi. Gusa ndibaza yuko ibintu bameze ico kimwe hanze. Uko niko byibaza ariko hano buri muntu wese aremerwa n'umutwaro wiwe. So ndabona ni heza ameze fresh. Sahil. Oui. Wambwiye uburyo wabaye imfubyi, uburyo mu wafuye akiri muto. Nangora nibyo, ega je gikunda rimwe nekajya kamuzi. Ariko resha Sahil. Ubufuvyi bwawe ntabwitwayemo neza. Bwatumye wiga ingeso utari nziza. Ingeso mbi zigishwa n'umuntu. Ndabona ni byinshi. Ndibona ikimenyetso nigire kinagurukamo. Sahil. Kibi cyose ifite ingaruka yacu. Amaboko hejuru. Amaboko hejuru neza. None ariya ndakubaza ikintu kimwe. Kuri iyi si mbega wareka kuba mubi guti. Nizera umuntu nkawe akaba ari waciyangambana. Sahil sindakugambaniye. Ahubwo niwe wigambaniye. Hari imfubyi nyinshi zibayeho neza. Zitarinze kwiba. Zateye imbere. Zihanganye. Ariko nakubwiye ko umutima mubi umuntu wigishwa n'umuntu. Sahil ubupfubyi bwawe wari kubwihanganira kandi Imana ikabana nawe. Ariko bwatumye utesha umutwe abantu quartier yose yiri guta umutwe kubera wewe. Mbega urazi kuri iyi si nk'abantu nka 90% atanumwe mwiza ari nanumwe wo kwizigira ari. Ibyo warubizi. Ikamubwira ijambo. Kwihangana ufise imbuto yabyo. Kandi no kutihangana ufise ingaruka yabyo. Kandi ufise imbuto zabyo. Urazi umenye impamvu ndabikoze. Washatse gushika kuki nicyo kibazo ndakubagiye. Mbega kwitiyumvira koko abushaka gufasha ko nabo bashobora kubigambana. Kweri kutihangana. Kweri ko wagiye uriba abana benshi bagatuma umutwe kweri ko wabikoze. Ikintu cyose gifite impamvu kandi ndagusigurira ibintu birebe. Niye mpamvu yatumye kwiba? Nta mpamvu yo kubimenya. Nanjye nta mpamvu yo kumenya ibyo ngira nkora. Sahil. Ibyo si ni wowe kumbe wabikoze Sahil?
Ndashaka kwiga. Njya twashise. Chris. Narangije akazi. Boa mushenzi. Chega. Come on. Shut up! Ndakimena umutwe. Kongera kuvuga navyo. Igitwe cyane kimena. Izina ry'Imana wihangane. Jewe indwi imwe nzaguha amafaranga yawe. Cyane umwana nakuje yarakize. Genda urya mwana nyine bari utwara mumenye icyo nakoze. Mugaje mbabarire no kwindarambi. Nakubwiye ko nabanga najanye amahera yishyira hamwe y'abandi. Nese ndiko ndaronze genda babwire bihangane. Kwanza dano amahera. Zana nindi mizigo. Zana. Nenda bikora ibindi ndaguha. Zana nindi nyambura nizo nambaye. Zana ni ndavuga nta cyane. Nindi mizigo. Ndira basitwumvikana. Urumva rero. Udadaho. Nta kundi ndagiye. Nagaruka uyundi munsi. None wigeze kumenga ni wambonye umuntu nyene cyasigaye uri mpumye muri yo misi. Wigeze ngo utabona. Ndazi no musihaga. Ko ndabimenyereye namanza misi yose. Nubusihaga. Mugabo ntaco. Nta mwanya kura umwanya. Ko nta mwanya gutafise. Umushatsi ntuva muri saro. Sawa. Ubure kinzanye sikindi. Ubuye nuko usanga ari abagabo b'intungane twiyoroshe. Umugabo wawe afite amafaranga menshi. Umugabo nari nagerageje kuyamupunguza ko basi atuma mamake abaho. Mugabo n'ubundi byari byaranze. Yari afite miliyoni 7. Cyanda mupunguza atavuga ati amezi 5. Izo zibe zimutunge we na wewe n'abana banyu. Kuko byaramunaniye. Uburenze 5 sindi buzihebe. Ko jende umugabo w'inyankamugayo. Akaza nimbaza atazi ibyo ntabwo ntaco bikimbwiye. Tegura kandi naco gitenge zo gitegura mu byo ntwara. Abona umugaza azacirirwamo nawe nyene. Biteguye mu byo ntwara. Ari nje gusa kumenyesha burya imodoka ngiye kuyizana canza mpakira ntwara. Nibaze yuko atakindi kibazo gihari.
good job koza akazi keza cyane aha uni upango rufashe gute ngende kuraba abasore wowe turasubira aha ndagusabye ko uri umwana w'abandi nari ndabizi gusa uzishikana ka gahimbiri nako ndakarekura nta ngorane Chris ni kenshi nakubwiye ko nagukunda kubera ko ushaka kubabaza umwana w'abandi bageze nimba utankunda jewe ndagukunda utegezwa kubana nanje byanka bikunda Chris je sindagukunda kandi nawe twara ntagukunda simbona ko kwigera uronka amahoro mu rugo rwawe kugerageza kwikuramo wewe no kugerageza ukunda umuntu utigeze ubona cyangwa atigeze anavuka je sindagukunda na gato Muzoza gerageza unyikure mu ndagusabye kandi urekure umwana w'abandi ibyo ntibyokunda utegeza kubana nanje byanka bikunda cyawe kajye gahungu ndakicisha utegeza gutekereza ukaba hafi yanje Chris nawe twubana simbona ko kwigera ugira amahoro mu rugo rwawe je sindagukunda amahoro nzoyishakira ko nta muntu ateza kunshakira amahoro nkuko wewe nakwishakiye niko nawe nzoyishakira tuteza gukora usana kubana nanje ceke gahungu kace gapfa Chris nawe twubana nta mahoro kwigera nzoyironderera ku gatwe kiwanje nemeye kubana nawe ariko umwana w'abandi murekura ataha uvuze ijambo ryiza cyane we bujorogo rekora gahimbiri agenda Chambe na mbere ngaranze kwanza nagushimiye ku murava wawe wakoranye umurava kanagize neza hama ikibazo nkuko twari twavuganye ivyo nibikiriko ndabona tora none ibi nivyo twavuganye je nawe no bashaka ibindi biki aya niyo mahera twavuganye kuzoma jewe ja muri restaurant usaba indya zijara guhurye mviza shaka isi ndakubwira nimba je warushaka kumfyinisha jewe wabuze ufyinisha uri kuri ubu je ndafise ivyo ngira nkore mereza amahera yanje ama nigira mvireza tuza dukora ibintu twitonze dukora ibintu twitonze gute mu kwanya uri kuramaya amahera y'uburofa nkango ngene muri restaurant wowe tekana none ibyo nivyo nakorera maze imisi ngahe yose ndiko ndakora nariko nkorera ibijewe
akazi karacariho na kimwe ugufise cyo kumbira utama umviriza ibiki kandi uri kuma ubufaranga bw'uburofu banza kwanza uvugisha inoti maze mbona inoti we nabwiye banza utekane ibikorwa biracariho sawa amahera ari imbere ibikorwa imbere hama amafaranga ndaguhe aya niyo mahera ayo banza ugende aya niyo mahera ari imbere uri kurambira ngaha jewe umviriza ayo banza ugende ayo ni nkuko arakanda gucishirije mu gihe bwanje umviriza shaka isirege nakubwiye bikuru je nimba ari wamamagaye byo kumfyinisha jewe je sifyina ana ya mahera yabona yo kurekera ukunyene amanga kweka ico nzokwikorera bikuru ndaguhaye imisi itarenga 5 by'amafaranga yanjye nzoba nayawe kandi ivyo wasezeranye nzobe nabibonye mu mwanya